ngasi phong ki batungan tungan manipuri si phong singdagi maroibi pausing miyam thamjagi ahan bada awang nungpok ki oina asam government na ahan ba drone school hawdokre awang nungpok da ahan boina remote pilot training school ama Guwahati da hawdokre madu central government india bo drone technology gi hub ama oihena na bo hona bagi sarukni haina official singa phongdoraki Assam Electronics Development Corporation Limited Amtrona Adoret startup ko loinana IIT Guwahati da thawrang paikhatuna IIM Kolkata Innovation Park ka project adu gi thabuk tawri drone school adu Assam gi Information Technology Minister Kesap Amhanta na hangdoki magna phongdoki bada expert singdagi training phanglaba matungna naha singna laiba ki mapam kudimakta madi sector amade hekta thabak tawbu ngamgani hakhi school adu da Directorate General of Civil Aviation DGCA na certified tauraba trainer sing legini makoina pilot license training program pangthokani madugi damak facility ama Guwahati da tech city ama linkhale maduna Assam Forest School Jalukbari da playing ground oidi Amtrona KG ani hendaba micro category ani amasu apikpa category KG ani degi KG kungamanga phawbulumba indigenous drone sing training gi damak lei haidi hain official singna phongdoki ahanba DGCA ne approve tawba India gi drone training school asi mamang sahida Haryana da hangdokhi haide hen su paus na phongdorakli makasa tarak poina to pawmana Paumi Kishore Chandra Wangkhem gi mathakta police na court charge sheet thagatkre Imphal West police na Paumi Kishore Chandra Wangkhem sei kuntraga mapan apok lekidraba Wangkhem Birendra Maitei Kasamtong Moirang Ningthau Leraki mathakta mahana social media platform da defamatory oiba wahiwata sizinarubigi dama under section 294300 IPC gi mathakta court charge sheet thagalakre hokibo August manga do official oine Imphal West PS na Kishore Chandra Wangkhem sa KC gi mathakta thagalakhiba charge sheet adugi cognizant Chief Judicial Magistrate Imphal West na pikhiba loinana Kishore Chandra masa court asida lakliba August 18 da karaknaba directive fikre Kishore Chandra Wangkhem Imphal West PS na English singani taraga nipan na November taraga mathoi National Security Act NSA gi makhada magna social media platform Facebook ta video sing thaga luduna center amadi Manipur state paliba BJP led government rani Jansi gi mapokumon thoram pangthoklubagi hunduna sai thang ba phajada boi wata kya sijinarubagi defamation charge ta khwaham patigi fakhi adubu kona Chief Judicial Magistrate Imphal West na English ngani ga taraga ni pangi November kunga tarukta makpu bel thadoki case sigi ayona court pikhalakhiba charge sheet aduda asumna pali maduri accused Kishore Chandra Wangkhem gi mathakta magna defamation commit tawbagi evidence yamna sauna phangma ngamle maduri ma ki mobile defamatory oi bo hi kya record toraba matung ma ki Facebook account upload tawduna rani jansi gi mapokumon thoram Manipura pangthokpagi dama India gi Prime Minister Manipur gi Chief Minister makoyi policy sing amasum RSS yauna huahi wata fazadaba masin thiba wahi galoina India gi national figure oidiba party BJP policy sing asibu vulgarate oiba uhai singni haina lawbuga loinana BJP government pu challenge tawbugi makpu phabani haina charge sheet aduda pali charge sheet aduda makhata na pankibada citizen khudimak freedom of speech and expression of rights sing lei aduba rights sing adu sejinabada law da suonmadi constitution ayaba pide kanagumana freedom of speech and expression gi boundary gi wangmada satpyadi kariguma miyemana maki right to speech and expression sejinaba matamda atopa miyoi singi character amadi reputation so walabadi madu law gi against ani maramasina equis asina section 500 IPC na piriba qualify privilege sing adu maki Facebook ta upload tawkiba wai wata sing nga sakiti magna vulgar wai wata athing malaitana atopa miyoi singi honesty amadi reputation so li haina lawbuga loinana maki mathakta charge sheet asi frame tawbani haina charge adu mek singna pali panma yabade Paumi Kishore Chandra Wangkhem maki tuan Facebook posting da yumpham oiraga police na hanjina pharaba miyamani haukibe English singani ga kunga mathugi me tarang humdoi da mak konana Erendro laisu mam kauba miyamaga punna matamadugi BJP gi state president laikhidraba STK Singana kobina maram oiraga laikhidabagi matang da makoina Facebook ta
karem kathai na buai galoina na post tawrubagi dama police na NSA pandana fakhi tungna chief judicial magistrate na makoi ani bu bela thadolabasu police na amuk makoi sibu district magistrate Imphal West ki official order mana makoi ani gi mathakta National Security Act 1980 gi under section 3 clause 2 pandana fajinki tungna Kishore Chandra Wangkhem gi luina bi elangbam Ranjitana High Court amadi Supreme Court wakalaba matung mahakpu English ngani ga kun mathoi gi July kun humdoida PR bono ne lupa lak ama masum surety amaga kona na bel thadoki hanis phungdorakli Makasa tarakpo na to papaw na private company amana yum sabigani haina sel laukthokraga sadabadagi compensation pinaba commission na direction pikre District Commissioner Dispute Redressal Commission Imphal Director Kangla Housing Construction A Unit of Kangla Construction Private Limited Kwakaithel Bazar Masum Director Kangla Construction Private Limited Imphal bu company sina Makhoi gi term and condition in the wagi customer madul pala kuntra gi sada 8 per annum interest on a thaong gi manung na customer sida pigadabani haina official order ama August 3 da thokre hariba commission go official order as customer oiriba all Lambulendigi Lystrom Ongbi Subadani Devi Saini Fugamari Mapurevi El Santa Singa Sina District Customer Dispute Redressal Commission Impalda Director Kangla Housing Construction Kwakaitil Bazar Masum Director Kangla Construction Private Limited Impala Nigi Matata Haidiba Construction Company Sigi Term and Condition Matungina Maki Mayum Sabina Bagidama Puna Lupolak Yankai Company the deposit of Holaba Matung Yum Sabagi Tabakara Horamlaga Lep Kibadigi Construction Company the Hanjina Hajar Bafaba Tabirak Tabadigi complain on a commission sida Taki Lystrom Subadani Devi complained as soon Pali how keeping listing and Kungi Zanawari Kungani to the company Sigi contract of agreement signed Tauna Baduna Maki Mayum Sana Bagidama company in a Maki Mayumodu Paka building on a Sabamatum the Punalupala Maudrago Humdo Muk Sangadi Aduga Haidiva total estimate amount of Sigisa the Yankai company the deposit of the Benehabi term and condition Matungina Manga 2020 Zanawari Kungani to the Lupalak Kunamasum Lupalak Taragamanga to one company the deposit okay Aduga Lupalak Taragamana English and Kungizun Kunda deposit okay Puna company the complainant asina lupalak yankai yum sanab gitama company asida deposit okay hariba deposit tawkiba paisa sing asigi money receipt sing mathangsina number 1844 1845 amasu 1863 ni swaidi deposit tawkraba matung company na mystery sing tharaktuna yum saba khar horum laga 2020 gi October 30 gi ngasi phaw yum sabida duna lakhi maram sidagi complainant asina maki council gatana duna company sigi director singda legal notice 2021 gi March 10 da issue tawduna mana deposit tawkiba paisa sing refund tawina ba haijabada company sigi official amatana maki complainant tu tabikidi haina complainant asina commission wakala pada pali tungna commission na customer sigi complainant asi cognizance speak bagaloina commission under section 35 of Consumers Protection Act 2019 ni makhada case register tawduna case asista tharakpana company asina complainant asigi Zinin oina complaint asi thausadabana maram oraga commission ase sigi me anida case asi section 38 clause 3b clause 2 of CPA Act 2019 da invoke tawduna hearing sataraki hansu pawks makhatana phongdorakli tentang na to papawkhraga mem na thamjaramge black music ta thajariba singna miyam gi thajabadu kaidaonungda Phangba Ngamloi Prime Minister Modi Haukibo August Mangada Congress na amuba fizol setuna protest tawkibadugi pakum oina ngasi Prime Minister Narendra Modi na black music ta thajariba singna miyam gi thajabadu kaidaongai desu Phangba Ngamloi hena phongdokradi loisilakpo oina to papawm ni sana saban nanaw misida siena sub inspector Jitendro gi bel player ko na reject okre Haukiba me ani digi ayukta Imphal PS ki sub inspector Thoksom Jitendro sai nipuguni to apokpa laikidraba TS Gopal hena khungnembi Thoksom laikai da laibina lusingba police personnel singna phadana pukraba matungna laikanaba nangdana laikidraba sagolban khangabam laikai digi aramam nanaw sai kuntraga mang apokpa laikidraba e dananjoy gi mishi da sinabadagi jela thamlakliba sub inspector sina mark pu BLP binaba session judge Imphal West court file torakhiba Bell player ama court asina mamang thagi kunga mapanda aroibi hearing pangtholaga reserve tawduna thamnakiba order dungasi laukthokladuna makpu BLP biu haijarakiba player do reject tawre haina sukhangankhre adu hausigoina di myam pawks matang asa lusinjarage masumyam puna na update ngaminasi and thank you